Ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tripli passi aminu, anef-as ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s amu, Wahab Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Nniɣ-am a Ḥebbu, i lavukat-nni, thedreḍ-as neɣ mazal? Nniɣ-as, mazal kan ad as-teḥkuḍ kemm l'affaire-inem. Ur m-d-tenni ara melmi ara d-tɛeddi? Balak ass-agi neɣ au plus tard azekka. Ncallah kan ad tili teḥrec. Ay tekfu l'affaire-agi rapide, rapide. Ad rtiḥeɣ deg-s. Thedreḍ akked yelli-m neɣ mazal? Anta yelli? Yelli. Tin i yebran, neɣ mazal tayeḍ? D acu tebɣiḍ ad hedreɣ yid-s? Acu tebɣiḍ ad as-iniɣ? Tebra-d am nettat akk am medden. Meẓẓiyet ad tuɣal ad tezweǧ. Sami. Tesɛiḍ confiance ar weltma-m neɣ ala? Sɛiɣ, sɛiɣ. Jamais m-d-awiɣ lḥaǧa ur yelhan ara. Ih, daymi i kem-weṣṣaɣ. Nniɣ-am, teẓriḍ acu ara s-tiniḍ? Ini-as ibeddel-iyi yessi-w, tekkat abendayer. Ay Ṛebbi. Ay axeṣṣar-iw. Mi d-tusa, ini-as ma tekkat apyanu. Normal. Ncallah ad teḍru i kemmini, yerna ad tekkat derbuka. Kan isetḥaɣ ad s-iniɣ. Amek ara s-iniɣ? Yiwet la beauté am nekkini, ibeddel-iyi yessi-w, tekkat abendayer. Kellfeɣ-ak Rebbi ay Arezqi. Maɛlic, maɛlic. Muqel tura. Sérieux, amek ara s-thedreḍ i lavukat-agi? Ini-as, atan ibeddel-iyi s yiwet d muqamum. Tekkat abendayer. Amek i yexdem? Iruḥ ar yiwet n zzawiya, yufa-tt tjeddeb dinna, yewwi-tt-id. Voilà. Tettmesxireḍ. Maɛlic. A Sami, tenɣiḍ-iyi s ubendayer. Fehmeḍ? Nekk ad ruḥeɣ s axeddim. Ma d kemmini, anda ẓriɣ? Anda teẓriḍ, a muqamuma? Teẓriḍ, kan ad ṭṭseɣ axir. Ad tkemmleɣ d iḍes. Mi akka i k-yehwa ay Arezqi. Xir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a yelli. Iyya am-d-smireɣ ad tesweḍ. Ala, ya ziḍ, nekkini ḥemmleɣ ad sweɣ lqahwa di la cafétéria akked temdukal-iw. Irgazen tessen lqahwa deg uxxam, tilawin di lkafitirya. Ibeddel zzman. Win i d-ittḥellin idrimen. Wigi, anda i s-yehwa ad yeswa lqahwa. Kečč ula d tagi n uxxam ur tt-tuklaleḍ ara ad tesweḍ. Aba, tebɣiḍ ad tedduḍ yid-i ad tesweḍ lqahwa i la cafétéria? I tura kemmini a yelli, mi teppantiruḍ akk aqadum-im, ha? Ar défilé de mode ara truḥeḍ? Anda tesbeɣ aqadum-is? Tebɣiḍ ad teffeɣ am lweḥc ad tessewḥac lɣaci, neɣ? Ruḥ a yelli ar ccɣel-im, ruḥ, ttakker awal, ruḥ. Xaṭer wagi yessufa-d ma ṣbeḥ. Bye bye. Ṣafi, nekk ur sɛiɣ ara awal deg uxxam-agi. Ha? Ma d-iniɣ awal, mačči akken. Irgazen qqaren-d awal-nsen deg wayen ilhan, Ad tekkreḍ ad d-tiniḍ a tameṭṭut aql-i ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. D acu tebɣiḍ ad d-awiɣ? Ax-n idrimen ad d-teqḍuḍ. D wagi d lehdur yelhan. Keččini dagi tettaseḍ tipusticin dagi tlawin. Ad twaliḍ tiḥdayin tessufɣeḍ-asent leɛqel. Ah! Faqeɣ-am ṣṣbeḥ-agi. Ad tettḥewwiseḍ les problèmes, čaqlala. Attan lqahwa-nni-inem, atan lgaṭu-nni-inem. Nekkini ad ruḥeɣ ad tt-sweɣ di lkafitirya. Bqaw ɛla xir, a Miɛruf. A Miɛruf. Ruḥ ad tessefruḍ awal-a ya legluḍ afuḥan. Ya bu, a lmumen, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, d wagi ara yi-nɣen. Ya bu, ṣṣbeḥ lberd, ncallah. Iruḥ, ata. Tessineḍ wihin, nɣiɣ-as baba-s. D ajenniw, d ajenniw. Tessineḍ akk ad tleɛbeḍ akk. Voilà, atan tura acu d-trebḥeḍ. Kan ar daki. Ifaq-iyi. Addi, ur tessineḍ ur. A weldi, keččini ass-a. Susem tura dqiqa kan. Tura udem-iw. Tyax. Kan, wi kan tkizba. Tyax! Awa xaṭi, nekkin ur qbileɣ ara, tettriciḍ. Ala. Rebḥeɣ neɣ ala? Asma, awi-t-id kan, awi, awi-d, awi-d, awi-d kan, ɣiwel, awi-d. Awi-d, awi-d kan 10000. Tettriciḍ a weldi. Ihwa-yi. Acu ad txedmeḍ keččini 10000-agi yes-t? Nekkini i yettḥewwisen, teffɣeɣ, keččini deg uxxam dima. Amin. Ayen i yi-yehwan ad s-t-xedmeɣ. Awi-d. I d-nniɣ. Acḥal ayagi sseḥmaɣ-kent di lǧib, maɛlic. Atya le divorce. Tarewla. Ur kan ar daki idrimen-iw. Hey, hey, arwaḥ kan. Ad yili Rebbi yid-i deg uxxam-agi. Wekkleɣ-ak Rebbi ay abendir. Akken i yi-txedɛeḍ. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d nekk, d bendayer. Asam. Ɛeslama-nkent. Allah yesselmek. Tura ad xedmeɣ les présentations. Tagi d Samia-nneɣ, d la victime. Axir a madame. Ça va? Ɛeslama. Allah yesselmek, tanemmirt-im. Bon, tura ad kem-ǧǧeɣ ad d-teḥkuḍ akk l'histoire-nni n ubendayer et tout. Akka. Dayen. Aya umbeɛd, ih. Saḥa Susu. Tura s leɛqel. Ad tesweḍ lkas n lqahwa, après ad m-d-ḥkuɣ yakk l'affaire. Mačči n wass-agi, ass-agi zerbeɣ, ay tessurfeḍ. Ɛeslama a yelli. Allah yesselmek a xalti. Labas? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ay, nekkni ad nruḥ ar usalun, s-ḥkuɣ l'affaire, kemmini sewweɣ-d lqahwa. Yerbeḥ a yelli. Ncallah ad kem-nessefreḥ. Ncallah. Ur tqelliq ara a yemma. D nekk umi qqaren Lila tabugaṭut. Pas de problème. Ṣaḥit a yelli. Qqim. Tanemmirt. Kkes aɣbel a madame. Ur tqelliq ara akk iman-im. Ad tefru ncallah. D acu kan, ḥku-yi-d belbawta ayen akk i d am-yexdem. Ih, am d-ḥkuɣ. Netta d acennay. Yettruḥu ɣer les galas et tout. Nekkini ur ḥemmleɣ ara la musique. Armi d-découvriɣ belli yesɛa yiwet txeddem yid-s. Yerna tekkat abendayer. Tezyen meqqar cwiṭ. Tezyen. Arju. Tura ad ruḥeɣ am d-awiɣ tilifun am t-id-sneɛteɣ. Allô. Ɛeslama Wahab a mmi. Ur k-yuɣ wara? Ulac-itt. Wellah a mmi ma ẓriɣ. Seg wasmi teffɣeḍ i truḥ ar wexxam-nsen. Ayɣer ur k-tsawel ara ɛni? Ah, teɣleq apurṭabl-is. Acu ak-d-iniɣ a mmi? Nekkini a mmi, wellah ma ẓriɣ acemmek. Ur iyi-d-teqqar sani truḥ, ur iyi-d-teqqar sanda tetteddu, ur iyi-teḥsib, Ur iyi-tḥemmel d tamɣart-is. Rju. Wali aqadum ubendayer, wali. Ay tfuḥ d amancaw, d ṣṣifa wer ssud n yemma-s, iǧǧa yakk zzin am kemmini, ibeddel-ikem s upukimon am tagi. Tidda s teqriḥt. Ur yettkemmil ara, ay axti. Aha, tura kkes tteqlaq, am tt-id-fruɣ, ncallah. Wellah ad tesseḍseḍ yes aɛdawen. Ala, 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 a mmi. Lecɣal-agi akked kečč i ten-ixedmen, kečč i s-yellin allen. Armi txeddem akkagi. Tuli fell-aneɣ. Ah, ḍebber aqerruy-ik a mmi. D kečč i yebɣan tigi, ḍebber aqerruy-ik, kečč i tt-id-yewwin, kečč i tt-yebɣan, ḍebber aqerruy-ik kečč yid-s. Ih a mmi, ih. I melmi ara d-taseḍ, ih? Ttɛeṭṭileḍ ara. Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ. Qqim di lehna d talwit, ruḥ di lehna a mmi. Anwa i m-d-yessawlen ɛni, d win akken terna tmeṭṭut-is? Ruḥ kan awi lqahwa-nni tnebgit-inna tessusmeḍ. Ass-agi yemmekta-kem-id. Ih, wissen ass akka tecreq. Serreḥ-as-d. Nniɣ-am awi lqahwa-nni tessusmeḍ, ur ttḥawal ara awal. Ṭṭef winna s yiwen ufus, awiḍ lgaṭu-yagi. Ad uɣaleɣ. Nnaɣ a yemma tiḥdayin tura, ur tmaynemt i ucemmek. Attan lqahwa. Tura am-d-awiɣ lgaṭu-nni tḥemmleḍ, ya. Akken. Tu me connais parfaitement. Voilà. Amek ihi a Lila? Teḥka-yam-d l'affaire-ines? Yeḥbes lmux-iw. Ad twehmeḍ, zzin akk am tagi, ibeddel-itt s tderwict am tinna. Twalaḍ. Ur tcukki ara. Irgazen n tura. Acu ara txedmeḍ? Mi ur tqelliqet ara. Teẓriḍ ad tt-id-fruɣ. Tu sais de quoi je suis capable. Ḥaẓeḍ nekkini a Ava. Nekkini nniɣ-ak. Assalamu ɛlikum. Ɛeslama-nwen. Tagi d Lila, l'avocate-nni i s-d-wwiɣ i Samia. Ah, Allah ibarek, Allah ibarek. Tamusni n lxir a maître. Allah yesselmek. Ay tettban d taspécialiste le divorce, hein? Allah ibarek. Allah yesselmek. Célia, nekk ad ɛeddiɣ. On se donne rendez-vous mardi au palais de la justice. Inchallah. Heyya, nniɣ ad kem-ssiwḍeɣ ɣer tewwurt. Ttilin les agresseurs dihin, couloir. Célia, tilifun gar-aneɣ. Ruḥ a mmi. Ah, inchallah tagi d lmektub-ik. Ava, tbehdleḍ-iyi. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, awiḍ kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli pasi aminu, anef ad ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s am Wahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay